Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Эдебиятдин кимел передача гузва чна. Чахъ дуьньядин амай халкьарихъни суварар, лишанлу маса йикъар гзаф ава. Вахт атайла абур къейдни ийизва. ИкӀ, 1 лагьай апрель календарда куьруьнрин, зарафатрин югъ яз гьатнава. Кьел квачир хуьрек тӀямсуз жедайди хьиз, куьруьнар, зарафатар галачир уьмуьрни сугъулди, пашманди жеда. Куьруьн тир инсандикай садазни хуш къведач. Медицинади ва агъзур йисарин тежрибадини субутнавайвал, гзаф куьредай инсан геж кьуьзуь жеда, яни куьруьнри инсандин уьмуьрдиз, адан бейнидиз хъсан патахъай таъсирзава, кьилин, рикӀин кӀвалах къайдадик кваз хуьниз куьмек гузва. Гьакъикъатдани, шад инсанар алай ким гьамиша ацӀана аквада. Анал фейи кефсуз инсанни кефи ачух хьана хкведа. Са камалэгьлиди хъсандиз лагьанай: дуьнья саламатдиз хуьзвайди адан сагълам куьруьн я. Белки гьавиляй дуьньядин халкьари 1 лагьай апрель, гатфар вичин тавуна гьатзавай хъсан вахт, куьруьнринни зарафатринди яз къейдзава жеди. Къейд авун лазим я хьи, и йикъахъ къадим девиррилай эгечӀна вичин кьетӀенвилер авай ва ам дуьньядин хейлин халкьари къейдзавай. Амма вирида 1 лагьай апрелдиз ваъ. Месела, къадим римлуйри куьруьнринни зарафатрин югъ 17 лагьай февралдиз къейдай, индусри 31 лагьай мартдиз, къадим германрин тайифайри ва французри и юкъуз цӀийи йисни къаршиламишзавай. Амма Франциядин пачагь кӀуьд лагьай Карлди 1594 лагьай йисуз цӀийи йис 1 лагьай январдиз къейд авунин указ акъудна. А указдални 1 лагьай апрелдиз къул чӀугуна. Гьавиляй французар чпин цӀийи йисан сувар дуьньяда виридалайни шадди тирдахъ лап кӀевелай инанмиш я. И йикъан кьетӀенвилериз, ам къейдай адет арадал атуниз гзаф кьадарда гьар жуьредин баянар ганва. Месела, германрин тайифайри 1 лагьай апрель пис ниятар авай къуватар, яни шейтӀанар, жинерар цаварилай чукурзавай югъ яз гьисабзавай. Кавказдин са бязи халкьарин адетралди им савкьватар гудай югъ тир. ЧӀехи савкьват хиве кьуна инсан шадардай, ахпа алдатмишдай, амма савкьватдиз темягь авурди инжиклу жедачир, вичини са масад алдатмишиз алахъдай. И йикъаз таганвай жуьредин тӀварарни авач: Шотландияда кукӀупӀдин югъ, Японияда нинийрин югъ, Испанияда дугърибурун югъ, Америкада ахмакьрин югъ, Францияда вучиз ятӀани балугъдин югъ. Амма вири дуьшуьшра метлеб сад я: и юкъуз шад хьухь ва жуван мукьвабурукай сад алдатмишиз алахъа, анжах жув алдатмишиз тамир. Россияда са бязи делилри шагьидвал ийизвайвал, 1 лагьай апрель къейд ийиз икӀ башламишна. 1725 лагьай йисан и юкъуз пакамахъ фад Петербургдин агьалияр килисайрин зенгерин къалабулух квай ванери ахварай авудна. Адет яз, ихьтин гьарай-эверди кӀвалера цӀай кьуникай хабар гудай, амма и сеферда цӀун ялавар гум санайни акъатзавачир. Вуч лугьумир кьван, императордин мукьвабуруз авурди зарафат тир кьван. Ингье, кьве асирдилай артух девир алатнава, амма чӀехи уьлкведин инсанри гьар 1 лагьай апрелдиз кагьул тахьана зарафатар хъийизва. Гьакъикъатдани, хъуьредай крар, себебар гзаф ава. Юмор, айгьам, кьезил хъуьруьн, гагь-гагь сатирани, пародияни чаз яшайишдин зидвилер, татугайвилер, дарвилер алудун патал герек жезва. Къецел алай гьава, жуван гуьгьуьл гьихьтинди хьайитӀани, 1 лагьай апрель хъуьруьнрин югъ тирди чна рикӀелай ракъурна вижей къведач. Хъуьруьхъ, дустар, куь чинар хьиз рикӀерни хъуьреда, цавал алай цифер хьиз рикӀе авай пашманвилерни квахьда. И йикъаз алакъалу яз суварихъ заз квез са сатирдин хьтин гъвечӀи кьве эсерни кӀелиз кӀанзава. И сифте ибур за кӀелда квез, ада Марк Твен лугьудай машгьур писатель авай тир, гьадани Къаравилияр кхьейди. Къаравилияр виликан йисарин машгьур тир, тӀвар-ван авай ксарин, кьилди къачуртӀа, писателрин кьилел атай бязи вакъиаярни къе къаравилийриз элкъвенва. Мисал яз, 19 лагьай асирда яшамиш хьайи Америкадин писатель Марк Твенан уьмуьрдай са шумуд вакъиа гъиз кӀанзава. ИкӀ, Марк Твен мугьмандиз фейила, са дишегьлидихъ галаз таниш хьана. Вун гуьрчег я, ханум, лугьузва писателди дишегьлидиз. Гьайиф хьи, Жанаби писатель, завай куь гьакъиндай ихьтин хъсан келимаяр лугьуз жедач. Писатель хъуьрена. Вунани за хьиз ая тапарра. Марк Твен азарлу хьана, духтурди ам диетадал эцигна. Са йикъан къене хъухъвай фуван са кӀусни са стикӀан нек адалай гзаф немир, лугьузва духтурди. АкӀ ятӀа, зав почтунин са маркани гице, заз кӀелдай затӀ хьурай, са тӀимил кисна акъвазайдалай кьулухъ лагьана Марк Твена. Журналдин редактор тирла, Марк Твена чӀуру кӀвалахар ийизвай са касдикай критикадин макъала кхьена. Макъала ихьтин гафаралди куьтягь жезвай: Жанаби и кас чиниз тфу гунизни лайихлу туш. Хъел атай гьа касди Марк Твен суддиз вугана. Суддин тӀалабун кьилиз акъудун яз писателди гуьгъуьнин нумрада кхьин хъувуна: Жанаби и кас чиниз тфу гуниз лайихлу я. Садра Марк Твена анонимный кагъаз къачуна, ана анжах са гаф авай: свинья. Гуьгъуьнин нумрада писателди адаз жаваб гун хъувуна. Адет яз за вичин тӀвар къалур тавунвай авторрилай чарар къачузвайди я. Накь за сифте яз авторди текст кхьин тавуна, анжах вичин тӀвар кхьенвай чар къачуна. Чухсагъул, заз ам вуж ятӀа чир хьана. Сатирадин эсерар, къаравилияр захъни гзаф ава. Захъни гъвечӀи вад ктаб кхьенвайди я, вад ктабдикай кьуд ктаб язва зи сатира ва юмор. Гьадан за са кьвед-пуд кӀелиз кӀанзава квез. Рази авур таксист. Шегьерда чпин дерди-бала куьтягьай Тегъини Селми нянихъай такси кьуна хуьруьз хъфидайвал хьана. Гумай пулунихъ папахъай чинеба эрекь хъванвай итимдиз вичин жибинда пул амачирди чизвай. Жибинда авай 50 агъзур манат пул ви машиндиз аватнава, экв ягъа, лагьана чкадал агакьайла, машиндай эвичӀнавай Тегъиди шофёрдихъ элкъвена. И ван галукьай таксистди машиндиз газ гун хъувуна. Зи аялдин буба. Керим кӀвалахдилай кӀвализ геж хквезва лугьуз, адан кӀвале чуьруьк аваз гзаф вахт тир. Тамаматаз вичин итимдихъ адахли дишегьли авайди хьиз тир. Кериман кьинерихъни ам агъазвачир. И юкъузни нянихъай недай фу затӀ къачуда лагьана туьквендиз фейи Керим геж хьана. Ваъ, и кьиле фидач. За Керим гьинихъ галаз гуьруьшмиш жезватӀа чирда, тахьайтӀа ада зун михьиз авамрай кьада, лагьана, Тамамат кӀваляй экъечӀна туьквендиз фена. Къе, паб, вучиз ятӀани туьквенда учер ава, са тӀимил геж хьана зун, паб акурмазди лагьана Керима. Туьквенда инсанар гзаф авайди Тамаматазни акуна, гьавиляй адавай итимдиз гафни лугьуз хьанач. Амни итимдин патав акъвазна, учерни мукьва жезвай. И арада къецихъай туьквендиз гьахьай са дишегьлиди Керимаз салам гана ва алава хъувуна: Заз чир хъхьана, вун зи са аялдин буба я. Керим гагь вичин папаз, гагь къецелай атана вичив рахай дишегьлидиз килигиз гаф акъатиз амукьна. Кьунани эхир за вун чкадилай, хъел кваз лагьана Тамамата. Вуна вахъ ашна дишегьли авайди захъай кӀевирзавай. Пака фида чун суддиз, зун вахъ галаз чара жеда. ИкӀ лагьана, Тамамата вилерал накъвар алаз, куьчедай винелди вичин бубадин кӀвалер галайвал гьерекат хъувуна. Гуьзлемиш тавур ихьтин кар акур къецихъай атай дишегьлини туьквендай экъечӀна хъфена. Кериманни Тамаматан кар суддал аватна, суракьна жагъурна суддиз таниш тушир дишегьлидизни эверна. Валлагь, икӀни жеда кьван, мягьтел яз лагьана шагьидиз атай таниш тушир дишегьлиди. Зун муаллим я, гьавиляй за лугьунни авурди я, вун зи са аялдин буба я. За гьакъикъатдани куь гада Алидиз тарс гузвайди я. Гьакъикъатдин гъавурда гьатай Керимани Тамамат меслят хъхьана. Бедендиз гьекь акъудай як. Хуьруьнвийриз Салигь мискьи кас тирди хъсандиз чизвай, ятӀани адан хайи югъ тирди чизвай къуни-къуншияр тир са вад-ругуд итим нянихъай адан кӀвализ фена. Салигьа сала гьер алаждайлани абуруз акунвайди тир. Ацукьнава итимар суфрадихъ. Къулал лапагдин як квай шурпани ргазва. Куьн зи кӀвализ гьар кткана акъатдайбур туш, гадаяр. ГьакӀ хьайила, хуьрекни куь вилик за гъида, лагьана, Салигьа хуьрек къапара тваз башламишна. Гьар къапуна гъвечӀи са-са кӀвасякни жедайвал авуна, Салигьа къапар мугьманрин вилик эцигиз башламишна. ГьикӀ хьана, къунши, вуна лапагдин як катулдик тӀимил кутунвайни, къапариз кьенятдивди вегьезва хьи? Иесидин мискьивал чизвай гадайривай кисна акъвазиз хьанач. Ваъ, дуст ксар, тӀимил вучдинди я, атай касни-масни жеда лагьана, вири лапаг кӀусар-кӀусар авуна катулдик кутунвайди я. Вичиз къайгъу авачирдай юкьуна жаваб гана Салигьа. Кар ана ава хьи, лапаг лак куькди я, югъ лагьайтӀа чимиди. Чими юкъуз лапагдин як гзаф тӀуьрла бедендиз гьекь акъатдайди чизвайвиляй, за куь къапаризни якӀун гъвечӀи кӀусар вегьейди я. Жувалай агъузвай руфун я, гзаф як тӀуьна вучиз жуваз гьекь акъуддайди кьван. Дуст кас Салигь, ваз гьекь акъудун хьайи кичӀезватӀа, жуван къапуниз са гъвечӀи кӀусни вегьемир. Аямдивди лагьана Муртуза, чаз гьекь акъудун хьайи кичӀе жемир. Югъ нянихъ элкъвенва, са 4-5 сятина кьванни ацукь тавуна чун хъфейтӀа, вун бейкеф жедайди чаз чизва. Чак тади квач, гьакьван чӀавалди югъни серин жеда. Салигьаз катулда авай як са куруниз акъудна, мугьманрин вилик гъунилай гъейри маса чара амукьнач. Гьекь акъатнавай Салигьазни килиг тавуна, мугьманри шад межлис къурумишна. И кӀвалах мукьвара хьайиди чи са лезги хуьре, зун гьана шагьид хьайиди. Мехъерик аламаз. Туьквенрай аламаз пул гун тавуна, вуч хьайитӀани гузва. Аламаз эрекь къачун им чи патара адет хьанвай кар я лагьайтӀани жеда. Амма аламаз мехъерик фин, заз икьван чӀавалди ихьтин кар жуван вилералди акун анихъ амукьрай гьич ван хьайи кьванни хьайиди тушир. Чи хуьруьнви Асретан гададин мехъерик чун вад-ругуд итим санал фена. Гьарда вичивай жедай кьадар пул тваз, конвертар эшикдиз вегьезва. Мердалиди вичин жибиндай ручкани чара акъудна. Адал: Гьуьрметлу Асрет стха, исятда зав пул гвач, мажиб гайила за квез 3000 манат пул вахкуда. Гафар ва кӀаникайни вичин тӀвар кхьена, чар къене тунвай конверт эшикдиз вегьена. Галай итимар лагьайтӀа, сад-садаз килигиз амукьна. Зун айибмир, гадаяр, мажиб тагана пуд варз я, за мехъерик вегьедай пул гьинай жагъурда, лагьана, Мердалиди фена мехъерик столдихъ чка кьуна. Гьа иналди за чи передачани куьтягьиз кӀанзава. Квез мад сеферда чи хъуьруьнрин зарафатдин югъ мубаракрай, куь виридан кӀвалера шадвилер, хъуьруьн анжах хийирдин кӀвалахар хьурай. Яб акалунай квез чухсагъул.